bato, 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 pick. Wala si Sa atin yung big. Game. Tomato pick. I lose again. Panalo lagi si Icha. Oh, tama na. Mama, kasi, nauna at, ilan mo sa atin? 5. Lalo 5. 8. Sa'yo pa lang 2. Sa'yo pa lang 4. Game. Tama, 4 balon sa'yo. Tapos 2 balon sa atin. Sorry. Totoo lang tayo mama. Excuse. Tapos 4 sa atin. Game. Ay, sa'yo pa lang. Tapos sa atin 5. Yes. Tomato pick. Uy! Panalo again! Not again. Dami na lang talo. Tomato Ilan mo sa atin? 6. 6. Sa atin 6 na. Game. Tomato pick. Lo! Ba yan? Lagi na lang talo. Galing ni Icha ah. Parang nauubos na ni Icha. Nauubos na. Galing sa agad. Winner na ako. Tomato pick. Kahit ka kasing papel eh. Tomato pick. Ilan mo sa atin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Game. Tomato pick. Tomato pick. Kala mo, ginagawa ka lala. Tomato pick. Ay, Wala na. Hoy, huwag mo nakuha. meron pa. Ilan pa? Game. Tomato pick. Tomato pick. Bawi siya. Mama, ito din. Tomato pick. Tomato pick. Wala. Tomato pick. Oo, ano yun? Wait lang, kami mo. Uy, bawal! Silik ka! Nakaganon ka, di ba? Oo. Talo ka. Di ba? Sabi mo ganon, oh. Ano yun, Flo? Ano yun? Spider. Nawala na. O, kung sino na winner, sa kanya kanya na na lang. to. Kanya na last. Wala, di ka pa na winner. Tomato pick. Dapat yours. next naman, water. Drink water pag nanalo.